Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi dawrlar, uvlanr laf, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq khar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer saqlaq navma, nuima saqlaq, nawq-anr taef-a naeq ma. Uqjeq dzar-aer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu Uqjeq dzar-aer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqmuiq-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, saflar paw guirdeuv deuv-eu deuvkhaeq smr pyawq-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf haw ma de. Tiq, tiqpyawq-aq, yawqha-euq shiqshaq paw mae. Nyiq pyawq tiqpyawq-aq, naef Saqdaq paw mae. Smr pyawq tiqpyawq-aq, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr gaq-eu jeq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. 2 Termorseq yawhuiq 1 yawnyir 7, yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar biflaf-eu maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu gaq-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar biflaf-euq mae. Aqdui guiqlanq saflar paw guirdeuv yawmuiq paq-aer deuv ghaq nyani, aqdui guirdeuv aqsurghaq-anr yadeuv-eu, aqdui guirdeuv deuv laer ghae-eu ghaq, aqjox lof-aer ghae-eu ta laer siqnya-awr yadeuv mae. Aqdui saflar paw guirdeuv yadeuv-eu teu smr pyawq mae. Teu smr pyawq-anr yadeuv mae. Yawqha-euq shiqshaq paw naef Saqdaq-anr mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr heu smr pyawq-anr yadeuv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq laer aer-eu aqsurghaq-a. Naef Saqdaq-aq, tsawrhaqzaq maqngeur-a. Shiqshaq piluf-eu maqngeur-a. Yawsanr mae. Miqyaer aqyawf-anr bae ngae, mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu mae. Tiq, Miqyaer aqyawf-anr bae ngae, aqcawq taf-aer muiqdzaeq-eu Luqsiqpaq laer kur-eu mqtav ghaqkhaer tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, nuima huiq-awr Miqyaer lof-aer pyeufler mawf-awr Miqyaer-anr ghaqler ni, Miqyaer-anr puiq-awr cae-awr maqcae baeq nya-aer, Miqyaer nae mirtsaq khoertav bibiq ka lef-eu mae. Naef Saqdaq Luqsiqpaq-aq, manqpaq cur cur aqyawf-anr bae-eu lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqciq huiq maqciq poeq, Miqyaer-anr muir-eu cae-eu nuima huiq-eu anrlar-euq mirnae, mq khoertav maqjawr nya-aer bi tae ka le-eu mae. Huiqmawf manrmawf-euq nuima anrlar-awr, Miqyaer-anr puiq-eu nuima yawqhar yawqha anrlar-awr, yawqhar yawqha sheudov pyeufdov laf-eu mirnae, Miqyaer nae bi tae ka le-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 12 hawr 17, yawhuiq 14 yawnyir 12 hawr-eu 17 lafkhoer aer-eu, Sawqga sawqmuir-anr dur-eu Baqburloq sanqpaq-or, mq khoertav nae aq jov-aer ga ka lef te. Dzeurlar ngae nawr tsawrhaq dawqtawvluf khoertav nawqtaeq-eu tsawrhaq aq jov-aer mirtsaq khoertav bibiq ka lef te. Nawr nawq-euq nuima lafkhoer aer-eu, Ngar mq khoertav davler-awr, Miqyaer-euq aqguir deuq khoertav ngaq-euq nuirmanq ciqtaq ler ma. Laftav paw-anr jav-eu Miqyaer deuq uiqler duq gawqjawq-anr ngar sanqpaq geuf-awr nuiler ma. Ngar mqdmr uqdm dav keuvler-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-anr daefdur ma laer naef Saqdaq aer-eu mae. Aerkhawf, shir-eu mirkhanq duq khawf nafdui dui-eu tsanr-anr nawr gar anr lef-eu mae. Nawq-anr kharya mawr-eu deuq yanqler-awr, nawq-euq garkawv heulof-aer sharnoeq taef-a. Mirtsaq tanqkhawr-anr gheunyae-awr, mirkhanq tsawrjeuq yawjuq bijuq-eu khoer, tsawrhaq heughaq maqngeur-a lor. Mirtsaq tanqkhawr-anr khar shuif shuif yar lavpyeuf-awr, meuq deuq daebyav jir-awr, kharnyaef mir-eu tsawrhaq-anr maqpyaeq naeq-eu khoerghaq aqyawf maqngeur-a lor laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq Miqyaer-anr puiq-eu nar, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr muir-awr, yawdoer yawcawv dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur pyeuflar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8-anr hawsher, naef Saqdaq aqdui jawrgar gaq keuvle-euq mirnae, yanr-awr yawbeur beur-aer jawr-awq laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq joeqjoeq-aer can-eu aqlaqjaqshir lof-aer tsawrhaqzaq-anr kawfsaef jaq-eu laer jawqluf mae. Smr jeq tiqjeq, naef Saqdaq khoeq-awr saef-awr lavcawv-awr iqbax-euq zaqkhav bipyeuf-ir ni murjur jur-eu mae. Smrkhoeq tanrjoe nawr jawrgar lar-eu-aq, khoeq-eu saef-eu laer lar-eu taefmae. Teugar durni, naef Saqdaq smrkhoeq tanrjoe mae. Nawr jawrgar lar-eu-aq, nawq-anr lavcawv-eu laer lar-eu taefmae. Oeq jeq tiqjeq, naef Saqdaq mirtsaqzaq-euq myavnuiv-anr bi yan-ir-awr, Yeqsur Kali-anr maqbi jan ni lavcoeq-eu mrluf-eu mae. Mirtsaqzaq-euq myavnuiv-anr, mirtsaqzaq-euq uqduq tanq-eu yanr ymq-awr lavyanr taq-euq mae. Jeular ngae, nawmaf yawbanq yawlaeq hawr-eu iqbax-euq lafkhoer shir-euq khawf, nawmaf Kali-anr janlar-euq mirnae, aqyawf nawmaf-anr bi ghofdaef lar-eu mae. Nymq-mr mirtsaqzaq tiqdeuq na, mirtsaq-anr taf-eu canjeq cawkawv-anr cantae luf-awr, mqsanr mirsanr pyeuf-eu naef Saqdaq-euq maeqnan cantae luf mae. Khoerngae, nawmaf khawf mirtsaq heu-anr taf-eu canjeq cankawv-euq lafkhoer daef-awr, mq-anr aryaq jav-eu mqsanr-euq maeqnan cantae-eu mae. Nymq-mr uvlanr-eu yawsanr heu maqnar khaqgeuf-eu deuq-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Aqdui khawf khoerngae-aq, aqyawfmaf-euq lafkhoer keuq-awr, shiqshaq-euq nuikhanr tiqshir mr-awr, nuinoeq khawr-eu shiqshaq khar dovlar-eu jeq mr-eu ma. Aqdui khawf, aqcawq khar pyeuf-eu jeq pyeuf-awr, nuima paer-eu jeq-euq yaq pyeuf yaf-euq ma. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 3 hawr 4, yawhuiq 4 yawnyir 3 hawr-eu 4 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf maeqluf-eu guiqlanq dawq-anr daeqkaq taq-euq jav-eu ngeur nar, cawv-ir luf-eu tsawrhaq-euq gharduq daeqkaq taq-euq mae. Maqjan-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-euq saevdzeuf pyeuf-eu Kali-euq yawshaef khanqsaer byadov lef-eu guiqlanq dawq maqbi byanaeq-eu gharduq, heuzir-euq Miqyaer pyeuf-eu naef Saqdaq aqyawfmaf-euq nuima-euq myavnuiv bibaef-ir-eu mae. Arlawr, aqyawf-euq jaqmyawf nae erbav-anr maershuir shuir tawv-euq lof-aer, Kali-euq lafkhoer shawrjaev ni ghae-eu nawmaf-euq nuima lafkhoer shivbyov ir gar ngar guv mir-a. Ngamaf nae dawqmaeq maeq-eu Yeqsur maqngeur-eu, Yeqsur nuighaq-euq garkawv maeqlar-awr, nawmaf nae khageuf-eu yawsanr maqngeur-eu, yawsanr nuijeq-anr khageuf-eu uqtaf, nawmaf nae khageuf-eu guiqlanq dawq maqngeur-eu, guiqlanq dawq nuijeq-anr khageuf-awr nae yawr-aer daqnya-eu nga aerlawq la. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, ghaqkhaer janrgeuf-eu deuq mae. Aqyawfmaf Kali-euq ghaqkhaer deuq lof-aer janrgeuf-awr, jaqmyawf maershuir-euq gar mr-eu tsawrhaq mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer mr-eu gar taqyan ler. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq khawf, yawmuiq yawshawr mqtav ghaqkhaer deuq lof-aer janrgeuf-awr, mqtav ghaqkhaer lof-aer yawshaef bya-eu janrgeuf nya mae. Khoermirnae, naef Saqdaq-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq khawf, tsaq-eu dawr-eu kuirlaf zaqkhav janrgeuf nya mae. Teumirnae, aqdui zanqler khar maqya. Tiqnan keuvlar ngae, aqyawfmaf nae kharmr-euq lof-aer arsaq saq ngae, tiqnan-aq, aqyawfmaf yadaq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawsher. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer heulof-aer byacaevni aertaq-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae, arsaq saq-eu arnan aryamq keuvlar mae. Teungae, tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr, jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, naef-euq dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq geuf taef-a. Yawmuiq janrgeuf-awr jaqmyawf myawf-eu lafkhoer ngaeq-eu mae. Aqyawfmaf-euq yaqsiq nuisiq-aq, smr puivner-awr caeqka taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6, yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq khawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya-a laer aer-eu mae. Yeqsur-euq lafkhoer maqngeur nar, nuighaq tiq ghaq-iq kakhof-eu jeq maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, mq-eu mqmov aqdui-anr bibuq-eu irnya-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqbif taq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq naef Saqdaq Kalizaq-euq khoertav baoq maqpar jav. Aerkhawf, aqdui maqsiq nya-eu jeq-anr aqdui maqyanr nar, naef Saqdaq jaqmyawf myawf-eu yawnya mirnae, aqdui-anr lavtawv lar nya mae. Teumirnae, naef Saqdaq-euq jaqmyawf maershuir-anr yawkhav khav-aer yayanr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr tiqjeq-iq maqsar noeq ni jawr ngae, nawq-euq narkhan paw caevtaeq lar-awr, nawr myavnuiv haw-eu mawrlar-eu jeq-anr nae maerjuir juir-eu nuinoeq bi anrlar nya mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq nawq-euq nuima lafkhoer bi anr-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr yawmuiq-aer khawmawr-awr, yawmuiq-aer siqnya-awr zifdan ni khawtsov taq-awq. Miqyaer aqdui-anr yawzanr-euq baoq lafkhoer nae bibuq-ir naeqlaf-awr, aqyawf yawr gaq-eu yaqyo uvlanr-eu jeq lafkhoer aqdui-anr sheuqur naeqlaf-eu mae. Aqyawf-euq lafkhoer aqyawf-euq siq baqdanae kakhof-eu jeq hawr-eu iqbax pyaeq-eu jeq aqdui ya-euq ma. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 42 hawr-eu 47, Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 42 hawr-eu 47 lafkhoer, Yeqsur heulof-aer aernaeq-eu mae. Miqyaer nawmaf-euq Aqda ngeur mar-iq, nawmaf ngaq-anr gaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, Miqyaer-anr nae dovle-awr, Miqyaer jawrgar nae oe-euq ma. Ngar yawqhar yawqha oe-euq maqngeur. Aqyawf nae ngaq-anr khaerghae lef-eu mae. Nawmaf, aqjeq mirnae ngar aer-eu dawq-anr maqghov shaw nya-eu nya. Nawmaf ngaq-euq dawq-anr maqnar khaq coer-eu mirnae mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf-aq, nawmaf-euq aqda naef Saqdaq-anr nae dovle-awr, nawmaf, nawmaf-euq aqda-euq nuikhanr mrmawf-eu mae. Aqyawf-aq, yawbae ngae nae tsawrhaq-anr saef-awr, yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-a. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu-aq, yawqhar yawqha-euq lafkhoer nae pyeufdov sheudov lar-awr myawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu yawsanr ghaq pyeuf-awr, jaqmyawf myawf-eu aqda mae. Aerkhawf, nawmaf, ngar yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-eu mirnae, nawmaf ngaq-anr maqjan-a. Nawmaf ngar iqbax anr-eu nga laer aqsurghaq toeqmaeq nya-eu te. Ngar yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-eu ngeur nar, nawmaf aqjeq mirnae ngaq-anr maqjan te. Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq taef-a. Nawmaf-aq, Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-eu mirnae maqnarhaq-eu nga laer Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Nawmaf yawtsaq yawdawr-anr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq gar aqjox-aer mr-eu nga. Tiq tiqjeq-aq, naef Saqdaq byacaevni khawf mr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur jawrgar dawrcoeni lar-awr, Yeqsur-anr murjur jurlar-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 1 hawr 11, yawhuiq 4 yawnyir 1 hawr 11-anr keuvni hawsher, naef Saqdaq nae murjur jur-euq gar Yeqsur yadaq-euq mae. Aerkhawf, Saqdaq Yeqsur-anr maqjur tawv nya. Aqyawf Yeqsur-anr smq pov lawqhaw ghaq ngae, Yeqsur naef Saqdaq-anr aqyawf jawrgar nae taedov ghae-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, naef Saqdaq yawyaf yaf-aer khawf mr-eu mae. Yawmuiq-aer maqtser mr nar, maqsiq larni khawf lar nya mae. Teumirnae yaqyanr mae. Aqdui-euq nuima nuinoeq-anr yawkawr-aer caevtaeq urlar-awr, aqdui dawq ngaeq-eu maqtsaq-aer ngaeqni janrnya mae. Naef Saqdaq gar mr-eu aqgeu dzerdzaq-anr nae mr-awr, tsawrhaqzaq-anr lavcawv myaqdzaeq nya nga laer taef-aer sanrluf-eu mae. Yawmuiq dzerdzaq-anr khawf mrhaw, yawdoer dzerdzaq-anr nae khawf mrhaw-eu mae. Yeqsur aqyawf yarkamr shir-eu dawqpae paelar ngae, zaqlanr deuq-anr jamaeq ngae, Beqtuvluv yagaq ngae, Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr aqjox-aer teulof-aer aerkhmq-eu nya. Miqyaer nawq-anr teulof-aer maqbi keuvle khmq-ar laer aer gar, Yeqsur aernaeq-eu, Saqdaq-or, garma pawr-awq. Nawr ngaq-anr jawrcoeq-eu nga laer aernaeq-eu mae. Saqdaq mur-eu aqgeu yamq-anr yaeflar nga laer sanr-eu taefmae. Teumirnae yanr-awq de. Tawq jaceuq, gor jaceuq. gharduq yawqghaq nav bidaef lar. Iqnan gaqnar yawduq-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damqlar mirnae, teunav maqtser miqzaq yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, miqzaq lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, zawqha nuima miqzaq daqmaeq-awq. Iqnan damqtaq-eu zawqdui-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damqlar mirnae, teunav maqtser miqzaq yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, miqzaq lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, zawqha-eu nuima miqzaq daqmaeq-awq. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, miqzaq lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, zawqha-eu nuima miqzaq daqmaeq-eu ma, anaeq-eu ma, miqzaq lafkhoer anaeq-eu ma, daqmaeq-eu ma, ngaq-euq nuima miqzaq daqmaeq-eu ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.